Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Teie taime, tei ʻō nei tātou i roto i te aroā nō ʻOutumaoro, i roto i te faʻanahoraʻa e faʻanaho-atoʻa-hia mai e te ʻoire, i te fārereiraʻa hoʻi ia i te feiā ʻāpī, e tae noa atu i te feiā paʻari nō te tahi ia tāpura ʻohipa e manaʻohia ra e haʻamau i roto i teie aroā nei. E nā tō tātou ia tāvana Ismael e tātarahapa riʻi mai te reira mau manaʻo. Tāvana, ʻia ora na. E, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te haere mai i teie poʻipoʻi. ʻO vau tāvana Ismael Apaitaha, haʻapaʻo i te feiā ʻāpī e tae noa atu nō te peʻau o te ʻohipa. Te tumu tātou i fārerei i teie poʻipoʻi, nō teie hoʻi hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻere ā tahi ra te faʻanahoraʻa e faʻanahohia ia, nō niʻa hoʻi ia i te hōʻē tau taʻu roa. Faʻanahoraʻa teie i rohe mai tō tātou tāvana Roni, ʻo tei maʻiri mai i teie nei, haʻatātā roa tōna mahana haʻamanaʻoraʻa iāna, te 26 nō te ʻāvaʻe ʻātete. E, tāʻu ia e haʻapōpō mai te reira te tāvana tō tātou. E, haʻapōpō atoʻa te tāvana ʻāpī, nō te mea ʻaita ʻōna i vaiiho noa te ʻohipa, ʻua tūraʻi faʻahou te faʻanahoraʻa, teie ia mahana tātou i terā i ʻOutumaoro nei, nō niʻa hoʻi te parau, nō te aroā ʻOutumaoro e vai nei i ʻOutumaoro nei, ā. Te reira paʻi ia te mau faʻanahoraʻa, i teie mahana ʻua nehenehe e rave mai te tahi mau feiā paʻari nō te aroā, mau feiā tumu, e te mau feiā atoʻa hoʻi i faʻaea maoro i te vāhi, ā, ʻo rātou ia tei tītau haʻamanihini i teie poʻipoʻi, nō te haere mai tāʻua parau, e ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa te tumu mau, te ʻāʻamu mau o teie mau aroā e vai nei i ʻOutumaoro. E tāpiti mai te reira i te mau feiā ʻāpī, tē vai atoʻa tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻo e ahu, mea rahi te feiā ʻāpī, tāpaʻo ia te ʻanaʻanatae ra rātou nō te parau nō niʻa i tō rātou aroā. ʻIa ʻite rātou, ʻo vai mā te aroā tā rātou, ʻo vai paʻi te iʻoa o te vāhi tā rātou e faʻaea nei, nō te mea, mea haʻaea noa rātou i niʻa, mea ʻaore, ʻo vai te vāhi tā rātou e noho nei. Teie ia faʻanahoraʻa e rohehia ra i teie mahana. E manaʻo na ʻo te faʻanahoraʻa faʻahiahia roa teie e rohehia nei nō te parau, nō te vāhi nō ʻOutumaoro. E nehenehe paʻi ia te uʻi ʻāpī o teie mahana ʻia ʻite pāpū ē te ʻāʻamu nō teie vāhi nō ʻOutumaoro nei. E, te tumu hoʻi ia hinaʻarohia ra, ʻia pāpū mai te, i tō tātou mau feiā ʻāpī e ʻāʻai o te vāhi tā rātou e noho nei. Nō te mea, ʻua mōrohi te mau feiā paʻari, mea rahi te mau feiā paʻari mōrohi atu, ʻaita e parauparauhia atu ra. Maoti teie faʻanahoraʻa, ʻua iti atoʻa mai ra hoʻi te mau feiā paʻari e ʻitehia ra. Nō reira, mea faʻahiahia roa teie mahana, tē vai riʻi noa ia te mau taʻata, nō te hoa mau feiā ʻāpī, nō te ʻiteraʻa rātou ē, ʻo vai tō rātou aroā, ʻo vai, e aha te ʻāʻai nō tō rātou aroā. Teie faʻanahoraʻa e rohehia. I te parau-ʻira nā ʻoe tāvana? ʻAita te parau-ʻira hoʻi, nō te mea, ʻua ʻite ʻoe te faʻanahoraʻa i roto ia RFO. I fō paʻi tō tātou parau matahiapo ē, ʻia haerehia e fārerei, ʻia faʻatiʻa mai rātou, ʻeiaha tō tātou hiʻo noa i te pāpaʻi a te pāpaʻi a te taʻata. Mea hau tō tātou ʻia tuatāpapa i roto i te ʻāparauraʻa e te mau feiā paʻari tō tātou. Te reira tāʻu manaʻo ra, i faʻaʻano atu ā te faʻanahoraʻa, nō te mea, mea faufaʻa, mea faufaʻa roa nō te feiā ʻāpī, ʻia ʻite ʻōna e te ʻāʻai o tōna aroā, e nō tātou atoʻa nō a muri aʻe. ʻIa vai teie faʻanahoraʻa e ʻatau ā hiri noa. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.